mi a-staigh anns a' chrub agus tha mi a' cur bùrn air na lusan. 'S e aon de na h-obraichean as fheàrr leam a bhith a' tighinn a-steach an seo gach madainn agus a' coimhead mun cuairt, faicinn dè tha air fàs tron oidhche, agus tha e cho luath sin, uaireannan tha mi a' tighinn a-steach agus tha rudan air fàs air mo chùlaibh nuair a tha mi air a bhith a-staigh san taigh. Nise, tha mi a' fàs tòrr rudan eadar-dhealaichte an seo. Cha robh cothrom agam sin fàs an-uiridh, ach tha rudan a' fàs gu math mar tomatoes agus cucumbers agus fiù 's lettucean agus rudan mar sin. An-uiridh bha mi a' fàs tomatoes anns an taigh, agus cha robh iad idir cho math 's a tha iad a-muigh anns a' chrub. Bha iad a' tuiteam air feadh an àite agus bha compost anns an taigh, ach na feadhainn seo, tha mi cho toilichte leotha. Seall cho snog 's a tha iad. Tha flùraichean a bharrachd ann, tha sin a' ciallachadh gum bi barrachd tomatoes a' tighinn agus tha iad a' fàs gu math. Cuideachd, bha mi a' fàs na flùraichean seo, na marigolds. Nise, bha caraid agam a' sealltainn dhomh anns a' chrub aicese gun robh ise a' fàs mar companion plants marigolds còmhla ri na tomatoes. So an aon rud feumaidh mi dèanamh seo, feumaidh mi toirt am flùr seo agus nuair a tha e seachad mar a tha sin, bidh mi dìreach a' pinseadh sin dheth agus an uair sin bidh barrachd flùraichean a' tighinn. 'S e aon de na lusan eile a bha a' fàs còmhla ri na tomatoes mar companion plant, basil, agus fhuair mise grèim air seòrsa àraid seo. 'S e seo mammoth lettuce leaf basil, agus tha mi a' cluinntinn gum bi na duilleagan a' fàs uabhasach mòr. Tha mi a' toirt taic dha na tomatoes seo le bhith a' fàs iad suas na sreangannan, agus cuideachd feumaidh mi toirt a-mach na side shoots. Bidh mi a' toirt air falbh na side shoots mar sin ri cuideachadh an lus a' cur an neart aige a-steach ri bhith a' fàs dìreach. 'S e Sutherland kale a tha a' fàs an seo, agus 's e seo an treas trip a tha mi air gearradh na duilleagan seo air ais. Agus tha e air fàs cho mòr agus cho math, tha mi uabhasach toilichte leis. Tha e gu math blasta. Thagh mi an kale seo, an Sutherland kale, air sgàth 's gum bi e a' fàs cho math ann an Alba. Ach cha bhi thu a' faicinn e tric cho mòr ri seo, agus tha e air fàs mar seo air sgàth 's gu bheil e am broinn sa chrub. An robh seo a' fàs a-muigh anns a' ghàrradh, bidh na lusan nas bige agus bidh na duilleagan, tha bhornachail seòrsa, tha iad thorny, tha iad garbh. So, tha e a' coimhead eadar-dhealaichte nuair a tha e a' fàs a-staigh an seo, agus tha e a' ciallachadh gum bi e blas diofraichte air cuideachd. Tha e coltach ri spinach nuair a tha thu a' fàs e mar seo. Uaireannan tha e doirbh ri gleidheadh na rudan seo ri fhaighinn a-steach dhan chidsin gun a bhith ag ithe.